O, dwi'n cofio bod yn Ysgol Pen y Bryn a y daith Southie 'ma efo acen rhyfedd ac yym yn dod i ysgol yn Bethesda a fel typical dyddia hynna pawb yn pigo arnoch chi. Oedd. Ac o'n i'n teimlo drostoch chi. Oeddach? A nes i o. O diolch Rhys. A nes i yy nes i gwrdd â chi do a gweld lle oddach chi'n byw. Ie o'dd o'dd mam yn nhad efo records Dafydd Iwan. Cŵl. Stwff sain cynta a Dŵr, Huw Jones, Meic Stevens, stwff yma. A oeddwn i 'di arfer clywed nhw'n y tŷ, stwff Cymraeg. Oedd yr hogia ffrindiau newydd ni yn dod draw i'r tŷ a a oedden ni'n dechrau chwarae stwff Cymraeg 'ma. Dwi'n cofio gwatsiad fideo neu ia neu ffilm o Edward H yn chwarae i gig ola nhw'n Corwen. Ocê. Gath o'i chwarae yn yr ysgol amser cinio. A oedden ni gyd yn sbio ar hwn a meddwl band Cymraeg 'di hwn. My God ma' hwn yn ma' hwn yn edrych fatha the real thing t'o'? 'Dyn ni isie neu' 'na. Ie. Chdi o'dd gynnon ni band o'r enw Weiran Bigog. Nathon ni gychwyn o'n i o'n i tua 13 yn ysgol so odd oddon ni angan canwr a wrth gwrs o' Hef yn ffrindia mowr efo ni a Hef yn chware dryms efo band arall. Marchog ie. Marchog so dyma ni'n gofyn 'tha Hef sgin ti awydd neud band efo ni? Nai newid yr enw o Weiran Bigog a 'na ni ddechra. O ti 'di canu o blaen te Hefin? Na, dim o gwbl. O'n i ddim eisiau canu, i fod yn onest. Na. Na, drymio 'di mheth i. A'r unig ffordd o'n i'n medru cael dod i mewn i'r band oedd os fyswn i'n canu. Ond hefyd, nath, nes di addo dysgu gitâr i fi do? O'n i'n methu chwarae fo'n hun. Wel, si. A ia, dyna sut nes i ymuno, ia, o' rhaid mi ganu.